kinta-feira, loron 22 fulan Fevereiru ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Diretór Kompañia Empreza Nata Rohan Maliana kedas sein informa, sira-nia kompañia halo ona servisu barak durante ne'e, no iha investidór estranjeiru hakarak apoiu sira, no sira mai ho ideia boot, maibé hanesan kompañia ki'ik, sira la iha kapasidade atu kooperasaun. Tanba ne'e sira mai aprezenta ba Xefe Estadu kona-ba ideia ida-ne'e, atu oinsá mak governu bele koopera ho sira, hodi halo investimentu iha rai-laran. Portantu, kompañia empreza Nata Rohan Maliana mós dezenvolve área rua, mak hanesan agrikultura no turizmu, oinsá mak bele lori joven sira bele servisu hamutuk hodi halo buat ruma tan. Iha servisu lubuk ida iha Maliana, investimentu privadu, maibé agora iha investidór sira husi rai-liur hakarak apoia. Sira mai ho ideia boot demais, ke hanesan kompañia ki'ikoan ami la iha kapasidade atu halo kooperasaun ho sira. Ami mai fatin ne'e prezidente tanba se calhar prezidente iha ligasaun ho governu, ou ministériu, ou kompañia boot ruma timoroan ke bele akomoda sira para haree investimentu ne'e. Maibé, por enkuantu, hanesan sira seidauk mai, investidór seidauk mai, sira hein hakarak mai atu hasoru señór prezidente, señór prezidente disponivel, tanba ne'e sei bá servisu barak loos, depois sei konsentra tempu para depois haree bainhira mak nia bele mai fali. Mas além disso, ha'u mós aprezenta señór prezidente servisu ruma ki'ikoan ne'ebé ami halo em termos de dezenvolvimentu agroturizmu. Servisu joven lubuk ida, sira na'in hira iha kotuk ne'e, depois sira na'in hira seluk ne'ebá iha tan, sei iha Maliana. Ami dezenvolve área rua, agrikultura i turizmu, i lori joven sira para depois bele servisu hamutuk, gaña esperiénsia, depois bele halo buat ruma tan. Agrikultura, ami halo servisu agrikultura integradu. Ha'u servisu iha natar tinan barak ona, maibé agora daudaun ami hanesan dezenvolve fali, reabilita fali fatin ne'e. Tanba ita ko'alia agrikultura integradu, ami tau animál iha laran, ikan iha laran, modo iha laran, ai-fuan iha laran, inkluindu natar, ne'ebé depois produsaun husi animál nia fo'er sira-ne'e, mai modo, tun ba natar, halo sirkulasaun ida iha laran ne'e, self-sustain. Para já ideia ne'e uluk la'o tiha ona, depois tanba ami iha hanesan eskola sira husi Austrália mai vizita, sira interesadu, hakarak lori sira estudante sira mai prátika. Entaun ami tenke halo própriu liután, halo como deve ser. Tanba ne'e depois bele fasilita ba joven sira, australianu sira para bele aprende didi'ak. Entaun ami hanoin atu dezenvolve ne'e para depois fó oportunidade ba foin-sa'e oan sira, nia oan sira sei mai ne'e, ke aban-bainrua talvés lakon ona koneksaun ho agrikultura, bele bá fila fali aprende. Ida-ne'e mak ami Tuir kedas sein, iha área agrikultura ne'e, servisu integradu, no daudaun ne'e atu dezenvolve fali fatin, hanesan tau animál, modo, ai-funan, inklui natar, no seluk tan. No Prezidente Repúblika sei tetu kona-ba ideia investimentu ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.